Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram bái en bála asó buli gorí. Añí yar age yó hóbor hoói de así, te ehón to mediattú to mui hóbor yián uçí aiccí, Amerikar mutallek, Amerikaye Bangladecor maze de asé ekkán adda loiyóre, Arakan óite fura Bormar mosoláre hál gorí dibou, baade Sinaré yó geñi sibi dibolla buli ekkán mouka iín tuwar de beci deri. Añí yar age onoráre hóbor hoilam de asé. Te Amerikaye yar age lóti eçe ekkán zagar maze uggwá diyar maze asé, Kokucong buli hoó uggwá. Buijjó né? Beci dori bara bemanor maze uggwá Kokucong buli uggwá gura diya asé. Amerika dui nombor lare baade lóti ibar maze asé. Hé duruttu eçe ham noór. Buzón né? Hé duruttu Sinaré geñi sibilla buli ere mouka noór. Tóile Amerikaye dháke mikká Arakan loi dháke fán, Borma muluk loi dháke fán, adda tuwar de asé, hás deké de hoçé Bangladec. Bangladecóre yar age bout bar hoçai, no de Bangladece, beçi dai di bari saiye. Saint Martin ente diya loi, adda loi bolla no de. Te ehón Doctor Yunus sáb uçí aiyóre Amerikaye de asé héçe zaga faiye, yar age añí hóbor maze onoráre hoilam. Amerikar dui nombor, kakuye uijjó, Dhakar maze iba beci deri óite adda diye de. Dekór eçe kar wikol gorer de. Ei zonno inor mutallek de asé Bangladecor Doctor Yunus sáb iba loi de asé tallukat gorí, ítarattú zin zin gora fore, hás gorí in in de asé, ita ya gorí de asé asé, yar age hoilam, aijja hóbor maze uçí aiccí de. Buzón né? Bangladecor Teknafor enti hás gorí eggúa háwai adda loibo Amerikaye. Yián tutaiyóre de asé, ei Mogor party, Mog party ar de Cing party, tará dunuwar diyóre de asé, Arkanor maze de asé, military-re mane toba gorí dibo, military duñraibo. Te, yar baade, ítara, ezin, Mogor party ar de Cing party asé, ítarare modot goraibo de háddi hóbor né? Bangladecor tekkuwe, tinnúa tekkuwe nam loiyé eçe. 10 nombor, ar uggúa hoto nombor, hoto nombor, ei tinnúa Bangladecor tekkuwe. Buijjó né? Dhoóñr dhoóñr armyre tekkuwe, tinnúa tekkuwe, ítara diyóre modot gorá faibo de Amerikaye. Amerikaye óre direction no dibo saiye, buijjó né? Adda yián dibo de Bangladecor maze yián tutai. Tó Bangladecor zin army tekkuwe asé, tinnúa tekkuwe 10 nombor óite ho nombor ho nombor nam loiyé. Ítara diyóre zin sasa mana ókkol di fela fore, ín óre di fela fore de Arkan. Háre dibo de? Mog bagi ar de Cingor bagire. Buijjó né? Eçe Ruáingar honó átiyar de zita partyr nam nái, bazi ókkol, buijjó né? Tokriban óito fare, añárar Háfez Ataullah sáfore bon goijjé de uddá, e plan yiánor mutallek rukawot foijjé ar íbare bon gorí felaiyé de yián sobut. Ar bar hoi bái inde buzí fariban. Amerikaye Bangladecor uddá hátot loiyóre ziyán karwai gorí aiyér, yiánor mazottu rukawot foribó de deké de íba óilde Ruáingar hókkor jomaat. Ruáingar hókkor jomaat Háfez Ataullah sáb. Háfez Ataullah sábore, yani, gereftar goijjé de, goráiye de, ei moksod yián loiyóre en buzí añí. Onorar buzá mui hondilla hoi no fari. Ekzonor demak e dhoilla no hísabe, ekzonor buzá e dhoilla dhoilla hísabe, onorar buzá mui bout dhoilla aibó, lekin añár buzá mui zini yián. Amerikaye, in de asé, gorá báiye, kiyólla ítara gorí aiyé de yiánor maze asé rukawot foribó. Ar yián no goillé Arkanor mosola hál noór. Hotá buzón né? Yián gorá sára Arkanor mosola hál noór. Ei hísabe Amerikattú mojburan yián gorá foijjé, Háfez Ataullah sábore íbare gereftar goijjé, Bangladece, Bangladece gereftar goráiye, yián añár buzá mozin, Amerikai mani, mani íba mocuwara Amerikai diyé de Bangladecóre. Buzón né? Arekkán mani uçé. Háfez Ataullah sáb decór bútore táite buliyóre Amerikai zibá Mogor partyre modot dibo, hóra dehón fúnon né? Cingor partyre modot dibo, tóile ítarare modot dile, uitara ítarare loi maramari goittó. Honnúa, Háfez Ataullah sáb de asé ítarare loi maramari goittó, ziyazin dila gorí ítarare maramari goittó. Maramari maze Ataullah sáb cóhid óito faittó. Ataullah sáb mori zaitói, tóile íbar party toba ói zai faittó. Tóile yiántu Amerikaye basaiyóre agottú íbare de asé Bangladecót di, íbare ziyólhánar maze hefazot raikké de añí buzí. Oinno mosola no, dekór onora eçe bout zone galfára hotá hoiya hode Kuriyan 30-an kes lage, honó kes nai íbattú. Hatta zero point maze maijjé de Bangladecór sipai eggúa maijjé de yián uddá íbare kes bazai no fare. Buzón né? Kiyó bazai de honó bana border cross case. Border cross case yián ettór kes no. Mamela ziín asé híin Bangladecór loi sain no goré. Arkanor mosola Borma hókumor loi sain goré de yián. Ataullah goré de ín. Bangladecór hókumor loi sain no goré. Zodi Bangladecór zominor uore goittó buli sain goittó de Bangladecór hókumor loi, hotá buijjó né? Íbaye action ot zai faitto de. Bangladecór hókumot ítara kessú no goré. No goríbo. Tóile íballa Bangladecór mutallek bana ekkán case bana ki zano né yián? Border cross, Nengankú case yián. Buijjó né? Tóile híyan boro ettó dhoóñr kes no. Itarar addhíkka óilde, Amerika yó de yíanor mazé mocora diyére Háfez Atoulláre ekkán rasta yíanottú hoçé aní, yían mazé amanot rakó. Buijjó né? Age zaiyóre, hotá óilde yían, yían báfa boro dosola. Age zaiyóre, itara zeto mazé Cíngor party adde, Cíngor party adde, Mogor party loi Arkanor mazé de asé military duñraiyóre itara zeto mazé giyé óibo, óito fare. Rohingya ye zennán sar Háfez Ataulla sáfor ziyán ekkán mosola asé, ARSAr mosola asé, yían arbar Amerika ye nize ba zanit fare. Moge zodi no manodde óile, Moge Rohingyare Rohingya hoi zodi hók no dodde óile, ói odot ibá aibó diya. Iya zodi Rohingyar hókor jomaatore zodi Amerikattú mani nize baze matá forodde óile, hé, iín asmani, ki hoó de, atthani ore de asé, asman lot faiye mani kúci ówa foribó Rohingyatti. Hédin azadi baade, hédin foila din Rohingyar kursi abbar óibo diya. Aññí yían dekír. Buzón né? Ibár mazé Amerikaye Rohingyar hókor jomaatore no gola. Zibá Amerikaye gorí zar, Bangladecor uddá hátot loi adda loiyóre, ibár mazé Rohingyar partyre no lo kiyólla, no loibar fúañti fúañti Háfez Ataulla sáfore bon gorí aró ziyól hánar mazé ibáre hefazot raikké. Buijjó né? Saite bóli Arkan zomine guli gorí mari félai faitto itara. Buijjó né? Cóhid gorí félai faitto. No. Amerikaye yar agottí Ataullar de asé, Bangladecor mazé gereftar goráiye. Ibá ziyólor mazé hefazot asé. Ibá añárattú sinta gorá, Allar hañsé dua gorá foribó, buijjó né? Ibáre ziyán goijjé, aññí dekí bála goijjé. Ehón aiyédde Mog bagi adde Cíngor party. Itarare Amerikaye zendilla modot gorá foré, modot gorá di, Bormar mazé military hókumotore iya asé de iín tobah gorí dibo, diyan tinan cóor asé de iínore kobza gorí félaibo. Mani yían no mana fura Borma mulukottu, Borma e Miyalangottú hát dui táka foribó. Ar tar party zin asé bekkúnottú táka foribó. Tar baade Moge zodi Rohingyare fully full hók diyóre zodi no zadde óile, ódode mosola yían aibó. Ataullare zodi itara, hé, bon no gore, ziyól no mare, hefazot raikké de ódode mosola yían Amerikaye nize baze zendilla yar age Afganistanor mazé dil, onora hoi faro, añára nize baze hoi fari dekí, kúb beci maincé dekí yían. Aññí dui lamba no zair, yían añára Rohingyattú buzá foredde. En no. Iya, eçé hodún guzor diya, WhatsApp mazé hode Ataullare hode Kuriyan kes diye, engori fáñci dibo. Iín fadi nai de hotá, iín kalam fadi. Hotá buijjó né, iín añáttu iín biccác zana fore. Siyasotore nizor demakore guraiyóre ziyán sóiyi yían lo, bazi ókkol. Aññí hoidde yían, yían añár buza, yían ekkán añár opinion, aññí hoibó nai de onnorare. Añár buza buzi nidilla. Ataullare rasta yíanottú rukawot foijjé ar ibá toba óibo buli ar ibáre hefazot goríbolla Amerikaye Bangladecot diyóre Ataulla sáfore aniyóre eçé de asé, ziyólor mazé ibáre eriyó di no farer, buijjó né? Ibáre hefazot raká foré hísabe ziyólottú ibáre raikké eçé. Baki muúmikká iya ziín gorí aiyér Amerikaye, Bangladecot dua hátot loi, iín mosola zettór mazé hál ói aibó, étunor mazé ódode Ataullar mosola aibó, ARSAr mosola aibó, Rohingyar mosola aibó. Hotunot aibó de, Moge zodi Rohingyare Rohingya hoiyóre zodi fully full hók tará ziyán hári loiyé, yían zettór mazé no dibo, mosola zodi yían aibó. Mosola zodi yían aibó, Ataullar yían aibó, Rohingyar yían aibó, hotá buijjó né? Októre entezar goró, aññí yían añár buzottu hoiyí de hotá. Onorar buzar dhoilla óit fare. Lekin aññí yían añáttu cótkora 85 percent yían sóiyi, aññí hoidde né lager añáttu. Hotá buzón né? Allaye háir gorouk incállah. Ar Ataulla sáfore Allaye salamot sáte rakók, izzot sáte rakók, Allaye dase, bola musibot Allaye basai rakók, fura Rohingya koumore Allaye hefazot gorouk. To hár ekzone mor bái Allar hañsé hát tuli dua goriba. E mosola yían aññí yar age hoiyí, Amerika tara honódin hál no óibo. Yíanor mazé Amerikar ekkán beci deri óite ekkán target accíl de, moksod accíl de, yían hásil ói zaibo ki Cinar loiyóre, yían hál óibo. Aññí dekí de Rohingyar mosola hál óibo, incállah, biiznillah. Ar military zalemottú yó dec sári dá foribo, buijjó né? Incállah, biiznillah, ziyán gorí aiyér, yían aññí bálattún bála, behtorottún behtor buzír. Allaye háir gorouk, incállah, hár bái dua goriba. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum.